Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tobe ar fua beci zoruri hóbor. Beci zoruri hóbor ar VDP loi hamla goijjé, VDP hoçé hoçé hamla goijjé, onorá hoitó. Tobe hás gorí Donald Trump ottu giyé de háilar hóbor mane onorá hoiyé, onorá saiyó né no saiyó hoi no fari. Kintu añí onoráre hoiyí de, Donald Trump ottu modot maigge baáror dec ókkolottún. Hás gorí bútore Donald Trump mention goijjé de nam asé. Donald Trump e nize baze hoiyé de nam asé France, British, endilla abar South Korea, Japan, China. Tarár dec e fañssán suwanirottún Donald Trump e nize baze modot maigge de, hondilla tuáñra aiyóre Strait of Hormuz ziyán zaga asé, yíanore añárar fúañti miliyóre warship ókkol diyóre Strait of Hormuz ziyán asé yían kúliyan gorí fariba. Toóu hás gorí re France de, France ottu añí onoráre hoilam de warship odda illa di félaibolla toiyar óigiyoi. Kintu bái onorá sa, France ottu bilkúl inkar goijjé. France ottu añára bilkúl ere ki no goijjum. Strait of Hormuz ore no di félai. Yar bade British, British hoódde añára yó bafir, añára bafir mocuwara gorir. Ere mane ki goríbolla buli ere Strait of Hormuz ziyán asé, e yíanor mazé ki goríbolla buli navy ship fathaibolla buli añára bafir. Tobe hás gorí South Africa, South Korea ziyán asé, ítara inkar goijjé bái. Ere añára kanun, kanun Japani hoóde kanun sára añára eddur zai no faijjum. Japani hoóde añárar uggwá kanun asé, kanun mutabek añárar decólla hótara óile na añára mila añárar decór ship military inore añára estemal gorí faijjum de. Ere zaibolla óile añárattú alok kanun bana foribó. Añárar decór fóusolla buli. South Africa yó, South Korea hoóde, sorry, South Korea yó inkar goijjé, Japani yó inkar goijjé, la ki yó inkar goijjé, hoile China to no zaibo din bek fura duniya hoibar ere. Hana senari neilto de, de bekkúne deké de no. Toi amotto ziba ki asé, Japan hoóde Japani mana gorí dile. Toi illa ziyán ki asé, Europe ot ziyán asé de, illa UK de, France. France te bera reject gorí félai, UK ye gúrai diye. Ziyán British asé na bái, onorá deká de report ma gúrai diye de yían. Añára bafir. Mane direct inkar no goró to. Direct inkar no, aiyóre no hon, no aiyóre no hon. Añára bafir aibolla. En hoiré bái gúrai diye. Mun mara onorá ekkán jinis bafo. Duniyar sobse powerful Donald Trump. Hé? Magi baade, hé? Dec ókkolottu modot magi baade. Fañssán decór ziín mention goijjé bái, dec ín asé ekkánot debolla razi no óiyo. Strait of Hormuz or mazé warship ókkol di félaibolla buli ore, illa warship ókkol di félai ore, illa Iran loi ore zong gorí ore, illa Strait of Hormuz ore kúlibolla buli ore razi ekkánot dec nai bái. Kiyólla ítara hoi fare, ehón Irane ze hamla gín gore bái, ínor mazé honikka bad no der. Fottí Arob dec ókkolore target gorí hamla gore de Irane bái, ítarar warship ín saibo na, aijja Japanor warship, South Korear warship, hé, UK, France or warship, British or warship, Amerikar warship, Israel or warship, honikkar warship saibo na, no saibo, kintu hoi fare tara. Ótolla buli ore, tara warship ekkán di félai buli, Irane mare zodi dufai de, tara manúic ókkol mara za, decór halot hoile, decór manúic zun asé ne, ze di félai, prime minister asé de óilok, óilok, president asé de óilok, lenda gorí félaibo, saf gorí decór manúic dóri dóri. Donald Trump or hotá loi tuáñra eduntu, añárar decóttu warship ekkán ede Iran dháke kiyólla di félai edun gorí, buzó né bái? Ótolla buli ore, fottíkkan dece bilkúl Donald Trump or hotáre inkar gorí félaibo. Añára ede, añára warship di no félai, kessúye gúrai diye, kessúye añára kanunor mazé nai. Engori saf saf inkar gorí félaibo. Donald Trump e ziyán request goijjé, yían Donald Trump e request goijjé de bái, fura duniyai super power decór, Amerikar president e request goijjé de zaibolla, honikka zaibolla razi no óiyo bái. Strait of Hormuz. Iran ajib fida der ni tara ottor, Iran fida. Tó bái, añára bekkún diyan hoçé giyé hoilé, ehón Israel edde Amerika ze hamla gorí Iranor uore, Irane juab der, inor uore diyan giyé bái. Tó hás gorí inor uore diyan mazé onorá Israel e West Bank ar Gaza mazé hoilla zulum ókkol gorer bái. West Bank or mazé illa baf fut tinzon gari loi endilla Idor huan kinibálla giyé, tó aiyé de thaim or mazé illa Israel e hamla goijjé, giyé yá tó aiyé illa dóro. Toi hamla goijjé bái, garir mazé open fire gorónor zoriya baf só baf fut milaire tinzon foijjonto manúic family mari félaiye bái Israel. Yar bade onorá arekká report só, ziyánor mazé Israel e Gaza mazé hamla goijjé bái, ekkán fulicor garir uore target gorí. Hamasor no, fulic uggwá, eto normal fulicor garir uore target gorí hamla goijjé. Hamla gorónor duara nozon foijjonto fulic mari félaiye bái, ekku hamlar mazé ekkán garir target gorónor duara. Hoçé? Gazar mazé. Toi onorá bafo sai. Añárar diyan ikká, fura duniyar diyan ikká, Israel e kintu bútore ham honnán gorát asé. Gaza mazé genocide, West Bank mazé genocide gorát asé, Lebanon mazé zaga kobza gorá, Lebanon mazé hamla gorá, gorát asé. Tó bái, Donald Trump or tó buzí fara foittó de Israel or moksod Iran e Folostinor uzu ziyán diyan der, hé, yían lari félaibolla buli, kiyólla ehón Arob dec ziín asé, ín bekkúne fid di félaiye Folostinore. Iran ekkán asé de, buzó né bái, Folostinor uzu diyan der de, etolla Iranor diyanor lori zagói hon. Aijja yián goijjé de. Israele ziyán sar, ehón Middle East or mazé yián ódde bái. Amerika de ehón illa Israelor sal ziyán asé, yíanore buzí bilkúl nofarir. Onorá noóile báfo na. Inoóile Iranor mazé hámla goijjé, ki hosúri asé de Iranor, onorá añáre dahái de, Iranor hosúri ki? Irane hosúri gán goijjé de, Amerika Israel hámla goijjé de, dahái di faribá na? Bilkúl nofaribá. Irane ki honó hosúri nái, honó nái sára. Amerika Israel hámla goijjé, Irane nuclear banar niki no banar? Toi kiyólla hámla goijjé, nuclear banar, nuclear no banar. Tobe sirif ar sirif Folostinor mazé zulum gorédde asé fura duniyait diyan ehón. Folostinor mazé zulum gorédde ino de uzu diyan de thaimor mazé. Buzón bái? Ótolla fura duniyait ikká diyan de turamura kiyólla hoilé. Ar illa Arob dec ziyán asé, kintu nizam mazé táke, Iran ziyán asé, kintu ful diyan di farer. Kiyólla? Ehón ze Iranor ze decór bútore, ehón sar, Iranor zin hámla goijjé, ehón Irane ín thík gorí dóile jong bon gorí félaile, ín thík goittó bái, bout cómoi laibo Iranottu. Toi Irane ki gorí no faribó? Hizbullah gurufore uzu diyan di no faribó, Hamas uzu diyan di no faribó, Houthi gurufore uzu diyan di no faribó, Folostinolla abas tuli no faribó, buzón né? Toi ei yián asól moksod óilde yián Israelor. Kintu Amerikar moksod óilde, Donald Trumpor moksod óilde, Donald Trump hoódde ki eçé Epstein file ottu to beci añár nam aiyér. Zibá kuler file, zibá kuler, zibá gura gura maiyafuain zena goijjílam. Toi eçé to beci añár nam aiyér de news media mazé agé. Toi mazé jong cúru ói zaibo, jong ehón media mazé jongor hotá aibó de bekkín. Añár hotá mazé. Ei Donald Trump Epstein zibá file asé, Epstein file, íbar namottú basibolla buli gorí dile. Toi bái, añára fake news zodi sai saite, onorálla muúntu sóiyi news ainní. Zibá Netanyahu asé, íta nize baade Twitter ehón onorá só, Twitter ehón nize baade video share goijjé de zinda asé de. Íta zinda asé de video share goijjé, onorá só video só. Toi bái, video mazé saf gorí te hoiyé de uno to dahárwa. Toi bái, eçé media mazé ki óiye hoibar né? Óite toñl sówa. AI loi banaiye de, AI loi video tuli de, tuli de, bout fake ókkol solle. Bout zone no hone bái, alhamdulillah, tui mori giyói goi, hoór onorá ki goijjó, like diyo. Toi bái, onorá só de endilla hóbor. Onorá endilla fake hóbor só de asé. Etolla onorá fake hóbor ane de maincé tuai tuai. Buzón niya? Toi onorá só itattú nize baze. Maincé zin ita toñl sówa no, fañs sówa, onliya sówa dahá zar hóde, AI video hóde, AI sóbi ita tokkor onl toro de lari dahár wa. Toñl toro de lari dahár de na. Mane maincé zun goijjé. Zin fake hóbor solaiye, zinla zinla gorí solaiye. Ete endilla endilla gorí lori ore dahá dibo. Toi maincé fake hóbor kiyólla ane hoilé, onorá endilla fake hóbor fúinto só de tolla ane de. Onorá fake hóbor de gom forok gorí no zano. Ítara zeén dema goré estemal no gorí hóbor ín ane, onorá yían dema goré estemal no gorí hóbor ín sai féle duror mazé. Yían óit fare ni, yían ekkán sual hoide ba hoibo dema homma dhang gorí ore. Toi bái háziri Iran ar IRGC zibá asé, íbar torfóttu hoiyé de, Iran zibá Netanyahu asé, bacca killer, gura fuain maroiya zibá Netanyahu asé, íte zinda asé de óileyo, ítare tubaiyóre mari félaiyum engori hoiba. Ítare duñrai duñrai mariyum, ítare tubai tubai mari félaiyum, íte óilde bacca killer, child killer, gura fuain maroiya engori hoiba. IRGC torfóttu direct hare domki diye fare no bái, direct Netanyahure domki diye. Ki hoiyé de? Íte zinda asé de óileyo, ítare duñrai duñrai mari félaiyum, ítare añára tubai tubai mari félaiyum. Íte óilde bacca child killer, íte gura fuain maroiya. Engori hoiba IRGC torfóttu direct domki diye. Yián beci dhoóñr report. Toi bái háziri hóbor gán onorá beci kéyal gorí fúniba, hóbor gán beci dhoóñr. Toi bái háziri video bana onorá uggúa, uggúa yó onorá beca beci hóbor, hamlar hóbor, zedún hóbor hoibar asé, edún hóbor añí video uggúa hoi félai. Toi bái háziri report ziyán onorár beci zoruri hoiyé, onorá gom gorí diyan diya hoiyé. Toi bái háziri Iranor torfóttu hoiyé de, zin Saudi Arobor mazé hamla ór, sirif Saudi Arobor mazé no, zin alok alok decor mazé Turkir uore, Azerbaijanor uore, endilla zin hamla ókkol ódde asé, hamla ele beci beci hamla añára gorítte no, añára drone zin asé na, Amerikai copy gorí ore, Amerikai hamla goredde, Amerikai Israel hamla goredde. Toi en hoiyóre hoódde Iranor foreign minister torfóttu hoiyé, toi háziri Iranor torfóttu barbar hotá yián hoóat asé. Iranor torfóttu hoódde añára miliyóre ze decor mazé hamla, mesal Turkir mazé endilla drone ókkol giyé, Iranor missile ókkol giyé, en hoiyóre Turkir torfóttu hoiyé. Yar baade Azerbaijanor mazé drone zair foijjé Iranor. Yar baade Saudi Arobor alak alak en hodin zaga asé zinor mazé Iran hamla no goré, kintu ere zaire hamla óiye. Toi hamla kiyólla óiye de? Yián ekkán hámaká sual hoiyé de, ar endilla Iranor uore hodin elzam lagai. Toi yián olla buli Iranor torfóttu hoiyé de, zin endilla Turkir uore hamla óiye, endilla Azerbaijanor uore hamla óiye, ar endilla Arob dec ókkolor uore zin Iran hamla goredde asé, hamla zin gore noile Amerikar loi taallukat asé de endilla cizor uore hamla goredde bái. Amerikar loi taallukat nai de endilla cizor uore zin hamla ókkol ódde asé, in Iran hoódde añára gorídde no. Amerikai añára zin drone ókkol asé, ibáre copy gorí ore hamla gorer. Yar age lóti añí onorár hóbor ma hoilam, yar beci age Iranor drone, zibá Shahed drone asé, ibáre Amerikai copy goijjé en hoiyóre hoiyé, onoráre añí hoilam de cúndor gorí copy udda gorí no zane. En hoiyé. Cúndor gorí copy udda banai no zane. Iranor drone ore duplicate udda banai no zane, en hoiyóre onorár hóbor yar age beci hoiyé, onorá zeta añár hóbor lagatar sót asé, tara log faiyo. Deri. Kintu ehón Iranor torfóttu hotá yián hoiyé. Toi hoódde Iranor foreign minister ttu hoiyé de, añára miliyóre, añára miliyóre, tuáñrar mani researcher ókkol ar añárar researcher ókkol, duní decór researcher miliyóre, e zaga íinoré zin hamla óiye, íinoré añára investigate gorí faijjum. Añára investigate gorí, íin hamla hone goijjé de. Endilla endilla zaga mazé, ze zaga mazé hamla Iran no goré, e zaga mazé hamla hone goijjé de. Yián añára tuwai faribán, public ókkolor zaga mazé, telor tanki mazé hamla hone goijjé de. Yián añára tuwai faribán, investigate goríbolla bóli añára toiyar así. Engori bái Iranor torfóttu. Toi bái házir Iranor torfóttu Israel ar Amerikar alok alok zaga, military base ókkolor uore, illa Amerikar taluk illa sisor uore Iranor torfóttu bái beci dor hamla goijjé. Onora añí hamlar video deháiyum. Toi bái házir Iranor torfóttu ibar nam diyé de, endilla Iranor torfóttu bái ehón nam diyé de ki fán hoilé wave hoiyóre uggwá nam diyé. WAVE, wave hoiyóre mani uggwá thal thal hamla. Ek thal, ek thal, gone Iranor thal, foila thal, dusra thal, tesra thal, engori gori 50-60 thalor hamla iba. Buijjó né bái, 50-60 thal bade ar hamla ókkol goijjé, goillé bái ehón. Sálottor dinor mazé onora só, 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 ek time video uggwá hísabe paiba mone hoó na. Só, dekó, dekó na, ze 54 lombor thal loi hamla goijjé Irane. Beca beci hátiyar loi, kuf hátiyar ek thal, ek thal hamla, ibare ek ek goijjé de, ek thal hamlar ekbar. Ek dinor ek thal hamlar ekbar, endilla goijjé, goijjé hamla goijjé de. Buijjó né? Onora video só, Iranor torfóttu IRGC torfóttu nize baze tará e video iba tará bair goijjé de onora só. ما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. پرتاب موشک خیبرشکن با رمز مقدس یا فاطمة الزهرا، یا فاطمة الزهرا، یا فاطمة الزهرا. الله أکبر. Toi bái házir hamla gorónor fore endilla Israelor alok alok zagar mazé, sirif ek zagar no, alok alok zagar mazé Iranor hamla bái kamiyabir sáte zai foijjé, foronor zoriya Iranor hamla, sorry, Israelor beca beci luksan óiye, direct Israelot foijjé de Iranor zoriya. Israelor beca beci luksan óiye, toi raitor mazé házir óire endilla sirif Israelor mazé no, endilla ki iyar mazé hamla goijjé, Kuwaitor mazé hamla goijjé, Amerikar loi taallukat goré de sis ókkolor uore, endilla Arob decor alok alok zagar mazé hamla goijjé, kintu Amerikar loi taallukat goré de sis ókkol zin asé, inore hamla goijjé de. Israelot hamla goijjé, onora dekó, in video diya, gura gura video onora só second second. Endilla direct Iran missile zai hit óiye de, kamiyabir sáte hit óiye de kiyólla hoilé, ehón Amerikattu oñsé de ziba, Amerika Israelottu ziba oñsé de interceptor asé iba homonor duara, ehón hamla kamiyabir sáte fore diyan dehá za. Toi bái, ekkán hóbor óilde, endilla Iranor torfóttu direct Germany re hoiyé de, Germany bái, ói Germany, Germany bái, cúruttu lóti Germany, endilla Israel ore support gorí aiyé de, Israel de Amerika genocide gorí de asé Gaza mazé, inore bilkul support gorí aiyé de, endilla Israel ore dui lombor hátiyar ókkol modot gorí, hátiyar doiya Israel ore genocide goríbolla buli. Ei Germany bái bar bar Iran ore hoódde jongor bon goríbolla, jongor bon goríbolla, hare hoódde, Iran ore hoódde. Toi Iranor torfóttu ki hoiyé, Germany re hoiyé de, mane demand goijjé de Amerikar de Israel ore jong bon goitto, Iran ore no hois. Iran ore no hois. Buijjó né bái? Bar bar Amerikar de Israel or sáñt de duwa Germany. Hoódde mane Iran hoódde jong bon gor, hoódde jong bon gor. Jong cúru goijjé de Israel Amerika. Te Irane itar hotáre foila muúntu no hoó, no hoó de bar bar hoói táke, te bodo mesal ekkán Germany uggwá nazi. Oke no? Toi bái, ite bar bar endilla hotá hoói hoói tákon mane, ete mane Iran hoódde mamma, tui beci gal sara gorór. Israel edde Amerikare bondo goitto, Iran ore no hois. Engori Germany ziba, Germany asé, Nazi asé, Nazi direct mana goijjé. Jong bon goríbar hotá añára no hois, itarare hoón hoiyé de. Tóbe onora hoi faro fuel tanker ziyán asé Erakor mazé yíanoré hámla gorónor duara eilla onora só zon zon mara giyé dé asé. Amerikar fous fuel tanker uore accíl, ei só zon onora sóbi dekó de só zon. Erakor mazé plane ziyán asé yían furiyóre fuel tanker. Ziyán fighter jet ore mane ki bore, illa charge bore, engine bore de, fighter jet ore tel bore de. Ei fighter jet ore tel bore de tanker ziyán asé, háwattu háwar mazé, ei só zon asé, só zon bekkún mara giyé, hámla gorónor duara furiyóre. Tó báin, beci dhoóñr hóbor báin, beci kéyal goríba, sobse beci dhoóñr hóbor báin, añí hísab, añár buzá hísab. Tó báin, zibá Ali Larijani asé, advisor, supreme leader zibá advisor asé, ítar torfóttu beci dhoóñr kúlasa goijjé, íbar torfóttu hoiyé dé 9/11 attack. Zibá 9/11 attack soillé, onora hoiba Usama bin Laden e zimma kiyá loilé báin, Amerikar dhoóñr dhoóñr tower uore hámla óilé, public zagar uore hámla óilé. Tó báin, Iran advisor torfóttu hoódde, 9/11 or mazé zendilla attack óiye, ettór uggwá attack goríbolla illa Epstein file or mazé manúic ókkol asé. Epstein file or mazé ze manúic ókkol asé, zeén gura gura maiyafuaindóre zena goijjé dé file zibá asé, ei file or mazé asé dé, ei Epstein file or mazé zedún asé, ítara bekkún miliyóre 9/11 or dóilla gorí uggwá terrorist hámla goríbolla bóli kucíc gorér. Tó báin, hás gorí Epstein file zibá asé, íbar mazé hondará asé, fura duniyar sobse dhoóñr dhoóñr neta ókkol, prime minister ókkol, president ókkol Epstein file or mazé asé. Tó íbar torfóttu hoódde ítara bekkún miliyóre 9/11 or mazé zendilla attack óiye, endilla uggwá attack goríbolla bóli kucíc gorér. Kintu íbar zimma Iranore lagai diba, onorare attack íba hondilla óibo, añí onorare buzái di félai. Buzái, añí onorare agottú hotá hoiyé dé, añí buzáite saidde. Toi íba añí zimma añáráre tuli dibolla saá, toi endilla añára zedún terrorist attack gorí dhoóñr dhoóñr, inor bilkúl añára Iran hoódde, dec hoódde, endilla terrorist attack or hélaf. En hoiyóre Iranor ze advisor asé, íbar torfóttu íba terrorist attack hoilé hondilla gorí. Toi yar age beca beci endilla asé de Amerikaye nize baze illa public or plane ókkolor uore hámla gorí, mesal 200, 250 public mari félai de asé, mani plane ekká uttú zargói, yíanor ki goijjé, Amerikaye noóile Israele dháñ gorí hámla gorí ekkuare 300, 400 manúic mari félai, baar decor manúic mari félai bade illa mesal elzam yían Iranor uore tuli di félaibo. Hotá buzá ki no, no, to kéyal gorá foribó. Hotá hare tuli di félaibo yían, entur mazé Iranor uore tuli di to mari, Iran public or jahazor uore hámla goijjé de niki, engori fura duniya Iranor hélaf ói zaibo. Entur mazé Iranor uore fura duniya hámla gorí bolla Iranor uore aái zaibo. To yíanor agottú icara gorí de, Epstein file or mazé zedún asé, ítara bekkúne mocuwara gorí gorí 9/11 or dóilla gorí uggwá mani endilla hámla goríbolla bóli kucíc gorér, yíanor elzam Iranore tuli dibolla bóli saár. Engori agottú loi fura duniyare icara gorí di félaibo. Toi íba házir Iranor intelligence zibá asé, íba to mozbut tura mura. Onora e hóbor gán buzí faijjó né, bilkúl no fai. Mani endilla ekkán ham goríbo, zeén fura duniyaye endilla ham goríle naforot goríbo. Endilla ekkán ham goríbo, ham gorí baade Iranor uore tuli dibo. Toi Iranor uore tuli dile mottor fura duniyaye Iranore naforot goríbo, fura duniyaye Iranore hámla goríbolla bóli re toiyar ói zaibogói. Kiyólla Irane endilla ham kiyólla goilló yá, engori. Buijjó né? E endilla hoiyé de hotá. Toi házir ziyán niki Iranor foreign minister torfóttu hoiyé, ziín hámla ókkol ódde asé, ziín Amerika de Israele gorédde drone hámla, engori hoiyé báin, Amerikar torfóttu yían misá hotá engori inkar goijjé. Toi báin, házir Amerikar Central Command or torfóttu onora só report yíanore misá hotá, Iranor foreign minister ziyán hoiyé, yían bilkúl misá hotá. Asóle Iran hámla gorér, añárar uore ki gorér, baza dedde. Uçé illa Iran hoiyé de, Amerika hámla gorér, Israel hámla gorér, añára drone ore copy gorí tará hámla gorér, illa Arob decót añára de hámla añára gorír, Irane gorér. Kiyólla drone Iranor de, endilla do dahá zar do, íba kiyólla íba duplicate banaiyé de Amerikaye. En hoiyóre báin, házir zibá Iranor elzam lagaiyé, yíanore Amerikar torfóttu inkar goijjé, bilkúl no, en hoiyóre. Toi báin, házir zibá Iranor foreign minister asé, íbar torfóttu Amerikar midiyare illa hoiyé de, lok faiyé de. Mani íbar torfóttu hoódde ziín añárar uranium enrichment asé, ziín añárar uranium asé, nuclear bana de, ehón kiyór tole hoilé, ín ehón illa féñsar tole, mani hámla goille uggwá zibá ki ói zagói, mesal banga sura uggwá, inge, Urdu mazé íbare malwa en hoó de, malwa. Féñsa. Añára ziín uranium asé, nuclear bana de uranium, illa féñsar tole. Ínore ehón añárattú nelaibar honó moksod nai. Añárattú ínore nelaité mon nohór féñsattú. En hoiyóre báin íbar torfóttu mani óito fare Amerika Israel hámla goijjé, ín tole táiye goi, uottú báñgiye goi. Ín loi óito fare, óito fare lari félai bade yían gúrai der en óito fare. Íbar torfóttu en hoiyóre hoibe. Toi báin, hás gorí íbar torfóttu yían hoiyé de Amerika añárálla hotá hoibolla kucíc gorér, jong bon goríbar babute añára bilkúl inkar goijjí. Íba hoiyé de. Kiyóre direct midiyar mazé live hoiyé de onora sóiya, era to maiyafua zibá asé, midiyar maiyafua íba direct uba sódde live. Íbar torfóttu fusár goijjé de. Mani íbar torfóttu íba hoiyé de, mani bilkúl añára, mani ki, ehón illa añára nizore nize ki goríbolla buli re, illa añára bilkúl no sai jongor bon goríbolla. Toi añára muúntu zaire ki óibo de, yían muúntu buzí faijjum de. Ehón añára ki, añára bilkúl, añára hár ekkán siz ziín ki asé, tebelor uore kessú nai. Ehón añára tibilor uore zong bon gorí raká kessú nái. Muúntu buzá zaibou, ziyán buzá zar yían, muúntu buzá zaibou, engori baiththá mazé baiththá midiyaré zuab di félaiye. Zong bon gorí raká fusár goijjé mottor. Muúntu sáf inkar goijjé zong bon goríbar hotá. Toi házir video mazé eddúr, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi mane areggwá video loi onora muúntu aiccí, beca beci zoruri hóbor táiye goi. Inore explain goijjum, beca beci zoruri. Zeto labar, zettoran fari, 10 minit fari, yá toba 15 minit fari, onora muúntu areggwá video loi onora muúntu házir.